Hamjakmao kebengmani mane hinkhe bisas kwrwini bagui no bisi hamjakmao kebengmung phaio. Kwnui ni hamjakmao bui baksa chajaknai tongo, baksa chajakya tongo. Besi hinkhe chajakyano besi. Je borok chajakya chwla no o borok no chwlani bagui belai no hamya hamya kok sanai. Je borok o bwrui no chajakya hinkhe o je chajakya borok o bwrui ni bagui belai no kok banuknai. Aboni bagui no ang sana muchungo hamjakhe bisas khai no hamjakdi buini kok bai bo kono dino tajoli di, buini kok bai bo kono dino mukhang tosongmai di. Hinkhe phenchong bahai nangjaka ano kebengmung kok khai. Jadi si norok chajagui tongkhe like, share, comment, subscribe khaina tapok di.